Da patot a pengangaronganan a ginawa nago da a simbaan inonta so Allah. Nago mataan a so Muhammad na oripn iyan, pemangnin tano sii ko Allah a so sanang ago so rinaw na ba on dn matatatap. Oriyan oto, na giyangkoto a di tano di ikisasampayaan ko salam, na peniniatan tano oto sa mabaloy so kanayo iyan a mipokaw ko poso a tetarempedeng ko kalolonoa o napso a hawa sa doniya. Kasabapan sa kapadalem tano sii sa giyangkoto a maliwanag a kapaginetaw, na misampay tano sii sa giyangkoto a singanin tano a kategodaya a kapaginetaw nago kadadarandang a betad. Oriyan oto, na miyaneg tano a giyangkoto a batiya aken. Na aya kabasa man o manga Arab, na tig iran a, "Idha hadara al-ma'u batala at-tayammum." Igira kapagabdas na basta kiyaanaig na di den kailangan so katayamum. Oway. Aden pen a katero o miyangaona a tig iran a saragonting so bago na manardas so kaka. Oway. So, giyoto i sabap a opama bo ka di importante a giyangkoto a di kapakambebegay sa kowan na kepakay a kasanaan a miyapamagosay rekano a giyangkoto a aya maana niyan na batiya aken. Giyoto den i pesompatan aken ko panalamat ami nago panabiya ami ko kirek sii ko kalilimod sa kapapayag iyan sa giyangkaya Honorable Mayor sangkaya Picong Municipality. Aya maana na giyangkaya Sultan sa Tanaon. Nago giyangkaya manga talagepeda iyan a manga honorable councilor a palaya den pekarawang gagayan a di motawan sa bansa. Giyangkaya manga tatay da manga mama a manga barangay chairman sii sa giyangkaya different barangay sangkaya Picong Municipality. Balasan kano o Allah. Ka katawan tano a anda den i kapakaoma o bolan a Ramadan na so Allah na pakindekorasyonan iyan, pakilembaan iyan a giyangkoto a sorga sa pantag bo sa ipririparado sa giyangkoto a manga oripen iyan a pirasarasayan iran a giyangkaya bolan a Ramadan. Giyoto i sabap a makapenalamat tano sii sa giyangkaya tetandingan ko kalilimod. Ka miyailay tano a giyangkaya kiyalembai niyan sii sa giyangkaya darpa a aya pepemamagosayin on na giyangkoto a kesabapan sa kapakasold tano sii sa giyangkoto a sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Law ya'lamul ibadu ma fi Ramadan, latamanna an yakuna ash-shahru sana." Opama bo ka katawi o oripen o Allah so nganin a matatago a mapiya sii ko bolan a Ramadan, na mandingandingan iyan a oba bo pembaloy so saolan a aya maana niyan na saragon. Giya bo angkoto a kababaya ka, "Man fariha bi qudumi shahri Ramadani, hurrimat jasadahu anin niran." Sadn sa taw a katagoan sa babaya sa pantag sangkoto a kapakatalingoma giyangkaya bolan a Ramadan, na konsidera miyaharam so badan iyan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na naraka jahannam. Na aya pen o ba kaprasarasay sangkaya Ramadan, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sadn sa taw a powasaan iyan so Ramadan, isa a kapakaokit o hadis na tig iyan a, "Man qama Ramadan," sa taw a itindeg iyan so sambayang ko Ramadan, datar o tarawih, na piyasinsiya on o Allah giyangkoto a miyaona a aya maana niyan na manga dosa niyan. Manga oripen o Allah, giyangkaya kapagintaw sa doniya na tanto a maliteng. Ka so tig iran a oman midar so masa na somagorombap man sa isa ka di takeraw. Sii di mbebetos so onga o kasopitiyan ko manga taw a titikayan iran a giyangkaya kapekegilinggiling a giyangkaya kapaginetaw. Hayatuna fid dunya mali'atun minal mashakil wal ikhtibarat. Mapepenopono a manga awid a akal ka so manga pabobolong na igira tiyamanan siran mamotar sii sa giyangkoto a aya maana niyan na manga pengasasakit, Na di makaplalis sangkoto a manga taribolong gowani a di makatebekar sa tig iyan a miyakariga aki a tig iyan a lopa. Oway. Antonaa i psogo iyan kiran? Imanto a tig iyan a kagiya masasangat tano a giyangkaya kasasakitan rktano, na oman i isa na kandori, oman i isa na bgay sa sidka, sa iptolak tano a bala a giyangkaya aya maana niyan na kapapantagan rktano. So manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya pmagosayn tano imanto na antonaa i pmbtowan sa sadaka nago so pkaklasiyaan iyan. Kagiya so manosiya na anda dn i katarima on o Allah, kasipatan iyan a nggansingn on o malakal mawt a giyangkoto a niyawa niyan, na makapangalikambang dn o antonaa i aya maana niyan na mapsarat iyan. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a tig iyan a, "Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Anda dn i kakowa on sangkoto a niyawa niyan na makagiraw dn a, ya Allah, hay Tuhan ko, na opama bo ka pakiisgisg ka rakn a giyangkaya omor akn. Aya maana di ngka pn pakikowa on sangkaya malakal mawt, na aya maana niyan na antonaa i miyandingandingan o manosiya, ba aya pitharo iyan a tig iyan a giya i pnggolawlaan iyan, aya pitharo iyan na fa asaddaqa, aya maana niyan na mbgay ako a tig iyan sa sidka, wa akun minas salihin, ago baloyin ako niyan a pd sii ko manga salih. So aya kasabot tano roo, na igira kiyargnan so manosiya, odi na anay tompara ko Allah a bala sii ko manosiya na isa a pinakamala a pangalang iyan on na giyangkoto a kabgay sa sadaka. Oway. Pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, aya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Fattaqun nara walaw bishaqqi tamrin." Kalkn iyo so kakakadg o naraka jahannam sa ba apiya aya bo a miyalang iyo ron na giyangkoto a sasagpi ka aya maana niyan na tamr. Na aya maana na giyangkoto a kabgay sa sidka. Pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La hasada illa fi ithnaini." Da dn a patot a ikasigi sii ko aya maana na oripn o Allah subhanahu wa ta'ala inonta bo a giyangkoto a dodowa soson. Rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi. Paganay ron a ikasigi na giyangkoto a bigan o Allah sa tamok a sii niyan piyakapagombasay, sii niyan inosar sii sa giyangkoto a aya maana niyan na lalan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na datar a giyangkaya di tano saya di nggolawlaan, giyangkaya masa a pphagosayn tano ron so agama Islam, sa minggolalan sa sidka, odi na takdir a pamagayan angkaya kapapantagan rktano a aya maana niyan na administration. Ikadowa a inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam na rajulun ataahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi fiha wa yu'allimuha. Ikadowa a dapat a ikasigi na giyangkoto a bigan o Allah sa ilmo, bigan o Allah sa ongangn, a aya maana niyan na inosar iyan a giyangkoto a katao niyan nago inipamangndao niyan sii sangkoto a patot a aya maana niyan na makasowa on. Kagiya giyangkaya kapagintaw tano na mbarang-mbarang a awid a akal a pkhabaak tano na kailangan aya sa aya maana niyan na pamandapat. Kailangan aya sa ongangn, ka aya katharo o manga loks na sa singaning ko palaw na pagadi mata sa lalag, sa pikir ko boklod na mbaklaw sa ongangn, ka sa di pandi ko lalag na mitarbang ko karang, na so pman so malimon na mapayo mabinandar na pkomataragandang. Kailangan na giyoto i sabap a inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a aya maana niyan na dowa kataw. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so kasisinganina tano ko kapakasold ko sorga, ka kagiya katawan tano a di tano kikompir ko kapagintaw sangkaya doniya. Ka so sorga na ma la aynun ra'at, da kimailay o mata a kapiya niyan. Wala udhunun sami'at, da man go tangila. Wala khatara ala qalbi ahadin minal bashar, na da mipansirpn sii ko poso o manosiya a kapiya giyangkoto a sorga. Wari o giyangkoto a midadari na kadodaan iyan so ragat na pmbaloy a kastorina. Na malo ngka on kompir man a doniya, sii sa doniya, giyangkoto a manga tatay da bgo a taw a, aya maana niyan na kipagatar sa mariga, ino di pkidodaya giyangkoto a paginomn ka, ka di tano katawan o di tnd ka. Ha? Oway, so aya maana na di ki-compare so sorga ko kapagintaw sii sa giyangkaya aya maana niyan na doniya. So manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na madakl a pkaawid a akal iyan. Ba ta bo lagaw so minos i kapagintaw ka tig iyan a andamanaya i kapakapsidka ko. Aw di ako bgi na aya maana niyan na kowan, da a ba rasokatan ta. Na kataya so pagaloyin tano. Giyangkaya kasidka na kna ba monopono a tamok bo. Kna ba matatndo bo aya maana niyan na barandiya a ipelad ka sii sa giyangkoto a pagari ngka a Muslim. Ka so piklas iyan a kasidka na madakl a bontal iyan. Oway. Apiya ri so kapangaroma na so tig o manga ongang na pngaroma siyan a tamok iyan, na pngaroma siya a tamok iyan. Palaktaw na giyangkoto a kowan na di ngka kowan. Oway, na datar aya giyangkaya aya maana niyan na kasidka. Paganay ron a klasi a kasidka na ad-du'a. Giyangkoto a pangni sii ko Allah. Na khapakay a giyangkoto a pangni ngka na di ngka on di isidka aya giyangkoto a pagari ngka. Miyailay ngka a giyangkoto a pagari ngka a pkhasakit a di mbaka sii sa ospital na mapikir ka a di ka di sambayang. Allahumma shfi mardahu. Ya Allah, na pakapiyaan ka rakn a giyangkoto a paniyakit igira. Na sabap sa so pangni a Muslim ko pagari niyan a Muslim na tatarimaan. Labo igira di niyan katawan na palaktaw na miyakambakat oto a giyangkoto a ospital na miyakabagr sa sabap sangkoto a kinisampay a giyangkoto a doa ngka. Ud'uni astajib lakum. Pmangni kano rakn man a tig o Allah. Ka insha Allah na ibgay akn rkano angkoto a pangni niyo. Na isa a mala a tatarimaan na so pangni o oripn sii sa giyangkoto a aya maana niyan na datar iyan. Miyatay so oripn o Allah a ba pagari ngka o di nalolot ka. Na khapakay a o da kibgay ngka a sidka niyan. Na aya bgan ka on a sidka a pamamagayan ka on a giyangkoto a pangni ngka. Allahumma ighfir lahu. Allahumma wasi' qabrahu. Allahumma adkhilhu fi jannatik. Hay Tuhan ko, na rilai ngka skaniyan. Pakablangan ka so koba niyan, nago pakasoldan ka sii ko sorga. Na palaktaw na giyangkoto a psiksaan na tig o manga malaikat a gnki niyo. Kagiya minisampay ron a giyangkoto a doa ngka, na aya maana niyan na sii miyakasold sii ko sorga. Pagotang ka sa ranong ka bayadan bo a gagaw. Na di ngka katawan angkoto a kipmangnin ka sii ko pagari ngka. Na sadn sa baliyo a pkhakowa niyan na pkandodn rka oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Pkandodn rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan ka si pagari ngka a miyakambayadan. Na aya kiyapakambayadan iyan na pantag sangkoto a skliyang sii ko madakl a taw. Pantag sangkoto a kamapiyaan o kapagingd. Na sltn ka sii ko doa ngka amay ka da a kitab angka on. Allahumma qdi daynahu. Ya Allah, na ogopi ngka sa kabayadi niyan sii sangkoto a bayadan iyan. Na tatarimaan so pangni o Muslim ko pagari niyan a Muslim. Palaktaw na angkoto a pagari niyan na miyakaon sii sangkoto a bayadan iyan. Na aya maana niyan na miyakandod sangkoto a kapiya a kapagintaw. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a klasi a kasidka na aya di ngka di masidka na giyangkoto a ilmo ka. Al-ilm. Na isa nan a miyakalala a sidka. Ka so manga morit gowani na aya katharo iran na tig iyan a, "Man allamani harfan sirtu lahu abdan." Sa makandao rakn sa satiman bo a batang na makipthoripn ako ron. Balasan iran ka so manga morit gowani na ipnagbi iran so manga goro iran. Kna ba datar imanto a so grade 2 na pndibitn iyan so alim. Oway, ka igira kowan na aya katao niyan on na kowan. Aya mala i katao a di giyangkoto a manga goro niyan. Na khabariyon so ngsoy na khapato so sagban. Ka aya nanao sa giyangkoto a wata na khakowa a mapiya a di tontot sa ilmo na mangangalimbabaan sii sa giyangkoto a manga onaan iyan. Oway. Aya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam na, "Man lam yuqir kabirana wa lam yarham saghirana falaysa minna." Sa taw a di niyan respetoan so manga ala rkami idad, na go di niyan ikalimo so maroni rkami idad, na di rkami pd a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkaya responsible a manga goro a katatagoan sa ilmo, pphamangndao sii ko madrasa a aya kalilid, na di katiyokopan angkoto a kailangan iran, na pipikiran iyo a apiya di kano makapsidka sa tamok na aya di niyo di masidka, na giyangkoto a aya maana niyan na katao niyo. Ikadowa na giyangkaya kapagingd tano na o ba tano makipagorad ko manga taribasok na di tano siran raotn sii ko kapamomolaan. Ogaid na aya kabasa o manga ongangn sii sa China na tig iyan a, "Nahnu qawmun idha aradna an nahsuda limuddati khamsa shuhurin nazra'ul qamh." Skami a manga taga China na o aya simalaw ami na mragon kami sa 5 olan na pmola kami sa kamais. Wa idha aradna an nahsuda limuddati 10 sinin nazra'u al-ashjar. O aya kabaya ami na makapragon kami sa 10 ragon na pphamamola kami sa kayo. Datar a giyangkaya manga niyog. Wa idha aradna an nahsuda limuddat alf sinin nazra'u rijal. Aw, o aya kabaya ami na mragon kami sa tanitiyasa a pagalad sii ko kapagintaw ami nago so ingd ami na aya pmolaan ami na manga taw. Oway. Na giyangkaya manga goro a mapmangndao iran so manga wata tano a so kapkdalm iran ko malibotng a kaoyagoyag na kagiya kasisindawan a ilmo so manga pamandapat iran nago so manga pamikiran iran. Ka aya katharo o manga hukama na tig iran a, "Al-alimu kal ma aynama saqata nafa'a." So aya somiyakasowa, na o so sowa sii ko agama Islam. Kadatar anan o ig a ba piya anda makatana, na aya maana niyan na pkangkaya gona. Inilotan o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tig iyan, "Ala mawtu qabilatin ahwana indallahi min mawti alimin." So kapolangoy sa kapamilya na makapeg ko Allah, di so kapatay o sakataw a alim. Sakataw a miyakasowa. Ka kagiya giyangkaya ilmo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya maana niyan na giyanan i kasabapan sa giyangkoto a kapakaslang tano sa maliwanag sii sangkaya doniya na aya mala na sa alongan a maori. Miyakaisa na adn a sakataw a goro a aya kapiya niyan na mangikhlas, na so manga morit iyan na isosowa iyan sa manga wata iyan. Na adn a miyapamangndao niyan a manga pobre a tanto, na sadn sa kaoyagan iyan na kaoyagan angkoto a manga morit iyan. Na taman sa sii ko miyamaka-20 ragon na adn a mimbabalay ron a manga doktor a manga alay course, miyamakakowa sa kaoyagan. Na kagiya malokes iyan giyoto, ka anda ta son. Oway, ino ta magogoraok a madakl a makasowa. Ka aya maana niyan na anda ri son so manga goro. Oway, na aya mainam ami na so pmakatalingoma a manga masa. Oway. Ino miyatharo o manga ongangn rktano. So kapapantagan a pphagintawon imanto na magogoraok iran a kanggalbka iran sangkoto a sangan iran ka kalokalo na angkoto a go pmpakisarapiyat na mainam tano a giyangkoto a katgompiya o kapagingd. Hay, btad kano a kaisa tanda a oray a lingkaonan. Mosalakan toyoban a tanan bantog a giyangkaya pikong. Ka somoron so madakl na di madapagirayon ko miyakambalabala. Apiya di maimpit sa kapapantagan aya, adn a sogaw kiro kisalimbago a taw a aya maana niyan na mala on so agama. Oway. So manga bangsa ko, miyakaritayar a giyangkoto a aya maana niyan na goro, na tiniyoba o Allah ka sasakataw i wata. Na giya pn angkoto a wata iyan na adn a gdamn iyan a aya mapnggasto ron sa ospital na 1 ka milyon. Na sii giyoto na go pn rominitayar na pmagitong niyan na aya taman a pkhapasang ko pantiyariyan iyan na 500,000. Na giyoto i tig iran a da a paro a rimbar na da a sorot a iman. Na kagiya sii sa giyangkaya bago a kapmasa na adn oto a pkharibat a mokar na ngarapan a giyoto na onta o ida akal ka, manga feelings, na pkipost ka sa Facebook, na sii giyoto na miyakatitararan na minipost iyan na mataan a o bo bo adn a pkasog sangkaya o ida akal akn na kake, pamana adn a matoon a makaogop rakn sangkaya pamana kowan, imbayad akn sa ospital. Na miyataalik so kapagopira iron na o di mibgay. Na aya maana niyan na di khabolongan angkoto a wata iyan. Na makapapantagan mambo a pakaandar na giyangkoto a isa ko manga morit iyan sii sa Amerika, giyangkoto a Facebook iyan na miyailay niyan so toladan o goro niyan na biyatiya iyan angkoto a kapakaoida akal iyan. Oras bo oto na komiyomin. A tig iyan a, "Sir, antonaa i bs i tito a problema, ino ka na giya, giya?" Miyakilala niyan a so morit iyan, na miyaprangko niyan on angkoto a awid a akal iyan. Antonaa i inismbag iyan on, tig iyan a di ngka na awid a akal. Mapita na kowa ngka sii ko i-send ka rakn so account ka, kaolog na rka ngka na 1 ka milyon. Oway. Kagiya so manga wata a adn a talm iyan sii ko goro niyan. Na giyangkoto a minipangendao niyan on na aya maana niyan na pipira ka harf. Na tatadman iran oto. Oway. Ka giyangkaya a manga goro na aya maana na miyakapamola siran sa mapiya. Na so tig iran a, pagotang ka sa ranong ka bayadan bo a gagaw. A giya mapita na inolog on a giyangkoto a morit angkoto a 1 ka milyon. Na sarta mambo a miyaoma angkoto a kapagopira iron na miyakabayad a giyangkoto a aya maana niyan na goro niyan. Na giyangkaya a kapamangendaw sii ko agama tano a agama Islam, kapamangendaw sa palasa ka mapiya o aya maana niyan na kapeginged, na pipikiran iyo a sobra kano sa sii sidka, ka kagiya giyangkanan a ilmo da a lawan iyan, aya maana na paninggalan a pekanggay ago na sii ko pagtaw tano, na aya mala na giyangkaya aya maana niyan na manga moriyataw tano. Ikatelo ka klasi a kasidka, na giyangkoto a tig iran sa English a good advice. An-nasiha. Giyangkoto a matitiriling a pagari ngka a di dn sogosogod odi na totokod iyan a baka iyan, odi na isasadang iyan a baka iyan sangkoto a baringgang na di niyan di keketoketo na tig iyan a mataan aya antonaa i kesowa. Makawid a akal iyan. Oway. Na giyangkoto a kabgi ngka on sa advice na pira-pira i makawid a akal iyan a miyaoma angkoto a mapiya i kabgay sa advice, na datar o kiyaliwawasan a balbal, ka miyasolb a giyangkoto a awid a akal iyan, na miyakalayo na giyangkoto a kiyabgi ngka on sa advice na sobra oto sa sidka. Oway. Langowan a kiyadayoan a dato, kiyadayoan a adn a atas tanggongan iyan, na dipindi sangkoto a manga advice iran manga pipiya. Isa oto a kowan. Miyakaisa na adn a sakataw a dato. Adn a adviser iyan a wazir. Na pelalakaw siran na ba dn a ki miyatitig o dato a kemar iyan na minipalantig. Na miyakasakadaw so dato. Na tig o wazir a, dato, relax ka, ka giyanan na mapiya rka. Na kiyararangitan siya giyoto. Opama rin a minitog a kemar akn na tig ka pn a mapiya, mataan a kiya tig iyan a kowan. Sabap sangkoto a rarangit. Na piyakikalaboso niyan angkoto a wazir iyan. Mondo aya, tig iyan a. Apiya giyangkaya kinitig a kemar akn na tig iyan a, opama na mapiya rakn. Oway. Ilay niyo man, ino so Rasul sallallahu alaihi wasallam, miyakaongon a sakataw a mama a romiriga. Kararangitan. Antonaa ini, tig iyan a, "Ya Rasulullah, usini, advice ako ngka." Na tig o Rasulullah, "La taghdab," faraddada miraran faqala, "La taghdab." Di ka kipkararangiti, relax ka. Taman sa miyakatlo niyan o makasoy sa di ka pkararangiti. Ka kagiya aya domadait a advice sa giyangkoto a mama, na giyangkoto a kapang-advice niyan sa ka-relax ka, relax iyan. Oway. Miyakaoma pman sii ko Rasulullah sakataw a mama, aya maana niyan di bo dn da makaantap so kapagintaw niyan na tig iyan a, "Ya Rasulullah, usini." Hay Rasulullah, na advice ako ngka. Tig iyan a, "Qul amantu billahi thumma istaqim." Tharo angka a piyaratiyaya ko so Allah na pakatito ngka so kapagintaw ngka. Kagiya anda i pantag i kindang na garongaw, pantag i pikilidan na makatitimpaw on ka so problema na kailangan aya mi-advice on na giyangkoto a pantag iyan. Oway. Ay datar iyan a di ka di sambayang o. Na miyakiyadingilan ka angkoto a pkhalda a wata, na anda i mapiya, itaros ka angkoto a sambayang ka, antaa ka sebeten ka. Aya domadait ron na sebeten ka, na tarosen ka bo angkoto a sambayang ka. Oway. So, kagiya kowan a mindadalakaw siran man so dato, da a pd iyan na kapopotokan dn. Na go a ki-relax sa kalasan na aya miyatabo na so manga tolisan na pploloba siran sa ipraga iran sa giyangkoto a tohan iran a psimbaan iran a miyaoma so olan, gawii a opama na kapraga iron na miyaoma iran so dato. Ba iran aya katawi da a pd iyan na go iran a kisakoan a. Na tig o dato a minitaman ako. Oway. Na kagiya miyaoma iran sangkoto a pragaan on na tig o malantas kiran iya kalaylay na ki ka miyakowa na bensadir. Ininspeksyon na nakapapantigan. Na tig iyan, tig o angkoto a matao kiran a khapakay dato a iraga ka. Korang i kmr ka patpat. Ilay ma, one, two, three, four, patpat a rin a. Miyada on so isa na tig iyan a di khapakay. Di na siwa iran, inikaso iran sangkoto a kinowa iran, iran on. Da iran mapatay, da iran bonoa. Na tig o dato a bnar aki angkoto a katharo o wazir. Oway, mataan a kiyambabaan akn so wazir. Na kagiya makaoma so dato, na piyakaliyo niyan so wazir. Tig iyan a mataan a kowan, miyabnar so katharo ka mapiya rakn angkoto a kiyapantig irakn. Na ogaid a tig iyan a giyanan a kiyalaboso akn ska na opama na mapiya pn anan rka. Na tig o wazir a ino ari di mapiya dato. Tig iyan a angkaino. Na tig iyan a karangan ka man a o da ko makalaboso na dowa ta ko mairan roo. Na inspeksyon iran so kmr akn na tarotop na sakn aki miniraga roo. Oway. Na tig o dato a bnar aki. Giyangkaya kapagintaw. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa kurhun lakum. Adn oto a pkhababayaan tano a shay a takin o ba kagiya marata rktano. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Na adn pman a ipkhagowad tano a takin o ba, ka aya maana niyan na aya rktano mapiya. Oway. So isa ko manga salafus salih na igira miyamangni sii ko Allah a da, aya maana niyan na tiyarima, na pphakapiya dn a ginawa niyan, ogaid na di katarotop. Oway. Igira miyamangni sii ko Allah a da tarima, na pkhatakp so kapipiya a ginawa niyan, ka kagiya giyangkoto a paganay a tiyarima na kabaya iyan, na giyangkoto a ikadowa da on katarima na so Allah i kikabaya on. A adn a hikmah niyan sangkoto a da katarima a giyangkoto a aya maana niyan na singanin ka. Manga pagari ko, giyangkaya kapaginetaw na kailangan sa katigtigr. Kailangan aya sa di kasilaminan sa aya maana niyan na ropet, ka mbarangbarang a aya maana niyan na pkhabaak tano saya. Madakl a manga taw a igira bigan o Allah sa examina na aya maana niyan na makalibot tngd angkoto a kailay niyan na ilay niyo man ari. Adn a katharo a tig iyan a, "Idha aghlaqa Allahu minka baban sayaftahu laka baban akhar." Igira kiyalkban rka angkoto a pamintoan, na oba ka oto mboko ka pitharo o Allah, "La taqnatu min rahmatillah." Di kano khadai sa iyam sangkoto a aya maana niyan na limo o Allah. "Fasayaftahu laka baban akhar." Ka di ngka katawan a kiyalkban rka oto na adn a plkaan rka a salakaw a kamapiyaan a imbgay rka o aya maana niyan na Allah subhanahu wa ta'ala. So manga oripn o Allah, isa a klasi angkaya kasidka na giyangkanan a good advice. Ikapat, na di tano katawan angkoto a kapakalalanga so bontal tano na sobra oto sa kasidka. Ibtisamuka ala wajhi akhikal mu'mini sadaqah. So kapag-smiling ka na miyatimbang iyan a giyangkoto a aya maana niyan na di sidka. Oway. Ka kagiya miyaaloy oto o Rasul sallallahu alaihi wasallam, angkoto a kasisinga o mu'min na aya maana niyan na sadaqah. Giya pn angkaya manga doktor sa health, na igira ko na lalayon ta makasisinga na pkhoyag angkoto a manga muscle sii sa lawas. Oway. Ino madakl a malanga sa di kaloks. Aya maana miyagidad sa 60 na tika 30 bo. Oway. Giya pman angkoto a marangit dn i bontal. Apay so giya bo kiyakaya o wata iyan na inisadang iyan a baka iyan sa awid a akal. Na ilay angka ka 20 na tika 70 idad. Oway, kagiya ptay angkoto a manga muscle sii sa giyangkoto a aya maana niyan na lawas. Idha ta'anaka ahadun bihanajiri lisanihi, fata'inhu bihanajiri ibtisamatihi. Igira a piyanokar ka a taw sabap sangkoto a kagalang angkoto a di niyan di kapanarotaro, sabap sangkoto a manga rarata a pimbasa niyan rka, na sokarang ka ko kagarang o kalanga sangkoto a bontal ka. Oway, bihanajiri ibtisamatihi. Oway. Giyoto i wasiyat a giyangkoto a aya maana niyan na manga mampo na isa akal sii sa giyangkoto a aya maana niyan na miyangaona. Pd a bontal a giyangkaya aya maana niyan na kasidka na musa'adatul akharin. Kapanabantabangaki. Oway. Na giyangkoto a pkaoma rka na ba piya di ngka katabangan na apiya di so mapiya a katharo na, "Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha." So agi so katharo a mapiya a raraksn a pitowa. Makagiraw ka aya pagari ko na prilai ako ngka ka mataan a da dn a kapapantagan. Khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Na tomo oto a di giyangkoto a migay ka sa sadka a raraksn ka aya maana niyan na tarotaro. Raraksn ka aya maana niyan na manga ompat-ompat. Ka o sii ka sabar iyo na piyakiawidan ka on so adod o tbo. Ka tig iyan a, para di ka pndokawan, na awidin ka aya nga adod ka an ka mapamola sangkoto a walay ngka ka na sii di pkasong. Na giyoto na barid na riksoy. Sabap sangkoto a kowan. So aya maana na wallahu fi awnil abdi ma kana al abdu fi awni akhihi. So Allah subhanahu wa ta'ala na pthabangan iyan so manga oripn iyan. Amay ka so oripn iyan na pthabangan iyan angkoto a datar iyan a aya maana niyan na oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Man nafasa an muslimin kurbatan min kurabid dunya, nafasallahu lahu kurbatan fil akhirah. Sadn sa taw a maangkat iyan ko pagari niyan a Muslim angkoto a awid a akal sii sa doniya, na pagangkatn on o Allah a giyangkoto a awid a akal iyan sii sa aya maana niyan na alongan a maori. Pd a bontal a giyangkaya kasidka, a giyangkoto a tig a basa Arab a tarbiyah. So manga ina na manbiat iran angkoto a wata iran sangkoto a aya maana niyan na biatan o aya maana na agama tano a agama Islam. Oway. Anda dn i kapakasowa iyan sa katagoan sa akal na mipangndao ron o ina, odi na so ama iyan, angkoto a manga pakaasal angkoto a paratiyaya. Giyangkoto a manga paparangayan a aya maana niyan na manga pipiya. Mapakasenggayaa iyan so halal ago so haram, ka kagiya responsibility iran a giyangkoto a aya maana niyan na kambiat a giyangkoto a aya maana niyan na wata iran. Aya minos na malopeg a so a tero, na mipangandaongaw angkoto a dowa kalimatus shahada. Iftahu sibyanakum bi kalimat la ilaha illallah. Pakipegna iniyo a pekebal so wata angkoto a la ilaha illallah. Ka sii sa giyangkaya manga iskwilaan na aya kay kiyasoldan imanto a Alive. Na aden a pekesala ka pegisaan ta a wata, tig iyan a, "Man rabbuka?" Antaa i Tuhan ka? Tig iyan a, "So Saitan o tadi." Oway. Ay, mara ako na Tuhan iyan a so Saitan. Oway. Na sabap oto sii sa giyangkoto a manga ina, manga loks o manga wata, a da iran pegisa sidka a giyangkoto a aya maana niyan na manga wata iran sa kambiat iran sii ko agama tano a agama Islam. Giyangkaya kapeginget tano na aya kalilid so sabaad a da a sambatan iyan. Na aya bo kapeketoon a iran kita ustad a papageti na igira na pakasabotan, "Ustad, kapiyan ka na nggagaan ka. Kagiya ngota si pagaringan a di ari ko ana di ketanor. Songowing ka." Miyapalalagoy ta mambo, apiya di, ana di ta di nggalebeken na miyakasong taon. Na maoma ta angkoto a di mbaka. Pakasabotan ka ino ari da niyan misabot so la ilaha illallah. Na tig mambo sa, saboten ka so la ilaha illallah, kagiya inisogo o Rasulullah. "Laqqinu mawtakum bi kalimat la ilaha illallah." Pangendaon iyo ko petay rekano angkoto a la ilaha illallah. Na "Man shabba ala shay'in shabba alayh." Saden sa inamber taw na aya den kalaboan sa panamaran ka na ron ka masamporna ka kagiya iloten on o ustad a kapakasabotan iyan o aya miyatero iyan a la, la, lastu. Oway. Na roo den miya, roo den aki miya, miyamo, roo den mipotos angkoto a kinisaboten iyan sa da niyan masabot so la ilaha illallah ka aya miyatero iyan na aya maana niyan na lastu. Oway na. Giyoto i aya maana niyan na importante rekitano a giyangkaya kambiat tano sii sa giyangkaya opama na manga wata tano sii ko manga pipiya a parangay. Maito pen na mabaloy sekaniyan a patis, mabaloy sekaniyan a kasasarigan, mabaloy sekaniyan a mala i limo sii ko salakaw di salakaw. Ipangendo ron pen angkoto a aden oto a oras na mapekalbi ngka a giyangkoto a pagari ngka a Muslim a di giyangkoto a aya maana niyan na ginawa ngka. Opama ka kailangan. Oway. Na ilay niyo man angkoto a langowan a wata a miyambiyat, tomo a di so pirak a ipembegay ngka on. Na asar a mambiyat ka so wata ka sii ko mapiya ka pekekowa a mapiya. Langowan a wata a da mambiyat o loks iyan ka aya minimbiyat on angkaya babaya sii ko doniya. Na aya maana niyan na ba ka bo Arab. Oway. Ilay niyo man angkoto a sakataw a wata a tig i ina iyan a hay karitang ko na kagiya pengadi ka sa Misir. Na aya pekisabotan ko reka na tero ka den sa benar. O ba ka den pepemerak, na aya kailangan a di ka di tero sa benar. Na tig iyan a oway na, oway. Na kagiya lomalakaw na miyabala ko manga tolisan. Tig iran a ora, ba, ana pira ka san? Ana tig iyan a 400 a dirham. Na miyakakekala so manga tolisan. San a riya tinawata, pamana pegisoisoon tano niyan. Da iran tolisan. Kagiya makaoma sa giyangkoto a maporo iran na tig iyan a ora, inispeksiyon iyan a, tig iyan a kiyapira ka, kna 400 a dinar, opama. Oway, miyaoma niyan na kinowa angkoto a tolisan. Na kagiya kaiposan angkoto a wata ka tomataros na tig angkoto a maporo a tolisan a, ora, ino ngka ini ko, na ino ngka petero a giyangkaya pirak ka a katawan ka sakn i maporo a tolisan. Na tig iyan a ilay angka man a tig iyan a ri Bapa Kolay. Di akn karawi ba ko sopak angkoto a inimbiyat rakn i ina a kailangan a di ako makapamerak. Na giya tig iyan a da ko dn mipamerak angkaya loto akn a aya maana niyan na 400 a dinar. Miyakasegad a giyangkoto a aya maana niyan na tolisan. Kiyatadman iyan a ginawa niyan a giyangkoto a sakataw a wata sa koto a kiyaparatiyaya niyan sangkoto a loks iyan na skaniyan a miyaloks a mama a taman sii sa giyangkoto a aya maana niyan na kapapantagan o kapagintaw na di niyan ikemamala so Allah subhanahu wa ta'ala. Na inikasoy niyan on angkoto a pirak iyan na mitawbat sii ko Allah. Na miyaoma angkoto a manga pd iyan a manga tolisan a penggoraok a giyangkoto a sii a kita Max. Na tig iyan a ino ari angkaya maporo tano bo bd na miran kon. Na piyanotol iyan kiran angkoto a miyanggolawla. Na tig iran a, o ptawbat ka na skami pn a matag kowan. Aya maana niyan na rakyat, na kiyasabapan sangkoto a sakataw a wata. Aya miniganat on angkoto a ina iyan na sidka a giyangkoto a biyatan sii ko agama tano a agama Islam. Na aya maana taman sangkoto a manga tolisan na kiyasabapan sa kiyapakasold iran sii sa giyangkoto a aya maana niyan na agama tano a agama Islam. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a giyangkaya kasidka na kna bs a riyoba kowan. Monopono a pirak a ba da a pirak tano a ba ta di makapsidka. Ka datar a giyangkoto a aya maana niyan na piyangaloy. Giyangkoto a kapakasabar ka sangkoto a timpo a patot angkoto a sabarn, na o matigr ka a giyangkoto a rarangit ka na sobra ka sa misidka. Oway. Ista'inu a'malakum, ista'inu bis sabri was salah. Ogopn iyo sii ko langolangon a pnggolawlaan iyo a giyangkanan a kapakasabar, na ago giyangkanan a aya maana niyan na kasambayang. Innallaha ma'as sabirin. Ka mataan a aya inampda o Allah na langowan a manga sasabar. Na giyangkaya kiniropaan o Allah sangkoto a kiyatharo iyan a innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab. Mataan a tig o Allah i tonay ami ko manga taw a manga baratigr, manga sasabar angkoto a aya maana niyan na balas a da a pitaman-tamanan iyan, na giyangkoto a manga barasabar na giyoto so manga barapowasa. Inipangndaw kiran angkaya Ramadan a opama ka ba dn a mipmbono ka na di ngka kipagatowan. Oway. Fa in shatamaka ahadun falyaqul inni sha'imun. Opama ka adn a manarotaro rka na sabaran ka dn ka powasa. Tharo angka, di ako di powasa ka kagiya ippangndaw rktano angkaya Ramadan a mabaloy tano a aya maana niyan na manga taw a manga barasabar. Anda sabap na langowan a ipangndaw rktano angkaya Ramadan na so iptgompiya tano. Ka giyangkaya kasabar na opama ka pinggrado, opama ka piyagilid so parangay o manosiya, na aya kakasalalag na so kapakatigr. Oway. So di mamaganad sa ilmo, na aya di ran kakisampay sangkoto a sambatan iran, na kagiya di siran pkasabar sangkoto a kaito a gasto. Sacrifice is the way of success, a tig o manga wata. So lagi so aya maana niyan na kasakripisyo, kasabar-sabar sangkoto a kapaganad sa ilmo, na giyanan i lalan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na kakowa sii sa giyangkoto a aya maana niyan na singanin. So manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pamangnin tano sii ko Allah giyangkaya kiyapakambabaratomowa tano sii sa giyangkaya bolan a Ramadan na ibgay rktano o Allah angkoto a balas iyan. Pd pn a klasi a kapakasabar na giyangkoto a tig iran a al-kalamul layyin. Pd pn a klasi a kasidka na angkoto a mipphmgay ngka angkoto a katharo a mapiya sa nggolalan sa manga inanok, manga pipiya a giyangkoto a di ngka di kapakatharo. Oway. Ka giyangkaya personality o taw na aya kalilid na sii pgilaya sangkoto a katharo. Kna ba aya maana na so kapagongangan na ka giyangkoto a kapakasimbo nga giyangkoto a kowan. Al-mar'u makhbu'un tahta lisanihi idha takallama dhahara. So personality o taw, so mnang o taw na mapapagns sii ko kababaan o dila. Langowan a taw, mailay ngka so taw na maga-Amerikana, na tig ka mataan. Oway, ka so Shafi'i na miyakasold on na mapainditar na taman sa piyangonaba niyan a giyangkoto a iniyan, na kagiya pakatharoon iran, na aya miyatharo iyan na langowan a kalalalongan na tig iyan, inisawiring o Imam Shafi'i a giyangkoto a skiniyan. Oway. Anda dn i kapakatharo o taw na ktndo ka so maloloag a sipot iyan. Ktndo ka so pkhalalolalong, na ktndo ka giyangkoto a aya maana niyan na adn a pananago iyan. Oway. Na kagiya skitano na apiya sii sa giyangkaya social media na ba bo comment so taw na ktndo ka apiya maga-Amerikana. Na opama comment na aya mi-comment iyan na langowan a kalalalongan. Adn pn a kiyapakaraw mag-post a so bgas na pakaontodan iyan sa tai. Wal iyadhu billah. O di na aya mi-comment iyan na sii na so toteka. O di na nganin sangka kagiya giyangkoto a matatago sii ko pamikiran o taw na aya maana niyan na sadn sa matatago na giyoto i aya maana niyan na di matharo a giyangkoto a manosiya. Wa qulu linnasi husna. Aya di niyo di tharoa sii sangkoto a manga taw na giyangkoto a aya maana niyan na manga pipiya a aya maana niyan na katharo. Minibolog a giyangkaya oras na miyakaisa na adn a sakataw a dato a tig iyan ko wazir iyan a wazir, pnoa ngka angkanan a tiki a sarap kidola ngka a pirak na sadn sa pkoma ngka a mapiya i katharo na pmbgi ngka sa 10,000 a. Na tig iyan a ombsar iyan a. Oway, pino iyan angkoto a tiki. Na paganay iran a maoma angkoto a sakataw a loks. Siyalam angkoto a dato, wa alaykumus salam warahmatullah. Na tig a giyangkoto a dato a bapa na ino ngka pmola angkaya pamomola na katawan ka a aya kapragon on na 20 ragon. Na pisipatan ko ska na o misampay ka sa 3 ragon na mapiya dn. Matoa dn a kowan. Na miyakasinga so loks. Tig iyan a dato na ba ngka dn anan pitharo. Na sktano man a tig iyan a giyangkaya manga asin da pragon tano na kna ba tano piyamola. Oway na piyamola o manga loks tano. Giya mambo a tig iyan a pphamola ko. Tilagad akn sii ko manga mbawataan akn. Na tig o dato, isa na ray mapiya akal. Bgi ngka san a kisa 10,000. Liyondangan iyan giyoto. Na kagiya tlikod so dato na somisinga so loks. Ka di ka makasinga, kiyakakowa ka sa pirak. Tig o dato, ino ka ri sisinga ba, pantonaa i kowan. Tig iyan a di na ba niyan di ngka pakasinga so pragon akn sa 20 ragon. Na ba akn miyapragon imanto. Na tig iyan a isa niyan, malantas iyan kalaloks. Bonta di ngka san sa 10,000. Na oman siran makasoot sa katharo na aya maana pkhababayaan angkoto a dato. Na tig o dato a awa antaki. Kakhalengan iyan anan a isa ka sako. Oway. Ilay niyo man oto. Na giya bo a kiyangkanan a katano sa katharo, katharo a ipkhababaya a giyangkoto a manga taw na konsidiro oto a aya maana niyan na kowan. Mala oto a sadaka. Al-kalimatu tayyibati sadaqah. So aki so katharo sa mapiya na aya maana niyan na sobra nan sa kapakasidka. Manga oripn o Allah, oriyan oto na pphamangnin tano ko Allah a giyangkaya programa, a giyangkaya pagari tano a mayor, na aya maana niyan na mitataros dn aya. Ka kalokalo na mitadm tano ko kagai, minngka tano ko imanto, oba tano di kapopandapati so masa a pkatalingoma mapita. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.